Zan ciangin zalmang in, bang zalmang na man hiam? Maimit sing thei lo, bang lailung na gel hiam? Sun khua sawt tut vo, bang sim thu na lel hiam? Maimit lau kha in, bang teng na mu thei hiam? Zo lei mun tengah huisia guahsia hong luang, i pu Tun Zuaten phamna khim zing nuai-a, laizom Cin Tuaite le Senvon Tawi Mum Note, pham hun sih hun lo, hanmual liam ta uh e. Tun sung khat a piang, Zogam Zovon tawite, gam le nam a dingin itna sisan luang e. Laizom melmate khuai bang hong hang e, lungin gel mawk e, sun mawk e. Hi zong Lummei Von Tawi, Sen Tuai Mum Note, album manpang ding ka phan lo. Tuanpu Pa Khan Gui khau bang sut kik mah leng, tun sung khat a piang, laizom Cin le Tuai ten, namdangte kawmkal ah unau belkang kitu bang, deklam tuktum zong gal, laizom melma hi ta. Gam le nam a dingin tuipi gialpi nuai-ah, zu le hankhu in gim le tawl kial le vai, pumpi nunna bei in Zovon Tawi tuai lai teng, i piak Topa min in zahtakna kong pia hi. Tun sung khat a piang, Zogam Zovon tawite, gam le nam a dingin itna sisan luang e. Laizom melmate khuai bang hong hang e, lungin gel mawk e, sun mawk e. Hi zong Lummei Von Tawi, Sen Tuai Mum Note, album Hello, hello. Shalom Zomi. Leitung kiu li pana om Zomite, tuni in ah Zongam Cialpi zan 41na hih lai panin ah, pawlkhatte a dingin zingsang hi ding a, pawlkhatte a ding sun, pawlkhatte a dingin nitak hong hi ding ahih manin ah i vekpi in ah hih lai panin ah dam maw Zomi ci-in ah, a masa in ah kivaimuakna khat nei nuam masa hang. Tuni lamet loh khat takin ah hong zekai Eva Vung in ah mipi tungah ngaihdamna a sang penpen hong ngen masa ung. I theihsa dan banga, nasem kawmkawm, vai tuamtuam tam mahmah hi tak ciangin ah ka hih theih zahzah mah vua ko zong tha hong san hi ung cih hih lai panin ah, mawhphelhna bel hi tuan kei in ah thupai zia kong ngenna hi cih khat hong zasak phapha ing in. Tua le tuni in ah, a diakdiak in ah online fanzonna ahi mah bangin ah, share, comment and like ahi zongin, YouTube lam pana hong hawhsakte ahi zongin ah, star hong piate, hong pia lai dingte zong warmly welcome mahmah hi ung. Nong piakna sate uh ah zong lungdam mahmah hi ung. Hong pia lai dingte tungah zong lungdam mahmah cih hih lai pan, siam lo taktak le cing lo taktak mah in ah lungdam hong ko natnat zel ning in ah, lungdam cih tungah om lai le bel a ngen nuam hi in ah, lungdam cih tungah ka gen ding thei nawn lo ka hih ciang a gen nawn lo hi mai ung. Tua khat i kiphawksak ni in ah. Tua le tuni a, a diakdiak a tuni pen, themcik khat kong gen nuam a, meeting tuamtuam a tam tawh ko na kimuang khial ngawp kha pian in zong ka kimuan khial ngawp uh zong hi khin lo. A meeting mahmah zong kicing mahmah lo ka hih ciang vua. Ahi thei le volunteer khong a hong leng kei kaih nuam khong nuam vua le zong maw. Tua zong ki welcome mahmah cih hong zasak ning in ah, lungdam bangbang hi le i hunte zong hong sau in ah hong ciak ngawp nawn kei vang in ah, tuni tak a thu ngen ding, man le man lo le hi lo. Zomite a dingah hong kipumpiak ngiat, Kawlngam Zomi, India Zomi ci om nawn lo in ah, sisan in hong awm tuah khit, a diakdiak a, India pana ahi, Lamka Zomi khuapi pan, Sia Thang Bawi thungen ding i sam masa photphot ding a, i sam ma in ah, Sia Thang Bawi i sam ma pha deuh in ah, comment panin ah, Shalom Zomi ci suk ziahziah phot ni in ah, minute 1 khawng en phot ni, Shalom Zomi i ci ngam taktak mah hiam maw? Shalom Zomi i ci ngam taktak mah hiam? I kam bekin zong ci lo in ah, i takin zui pahpah leng hong sempi sawnsawn lai dei ciangin ah. Tua Sia Thang Bawi themcik khat i sap ma in ah, ken cawngia khat kong lutsak nuam a. Cing pen ung, siam pen ung, tei pen ung, pil pen ung, cihna lam om vet lo, suan ding om vet lo, kong gensa dan mah in ah. Numei khat zong ki-ip lo a, hong dingkhia, Zomi, leitung bup kiu li pana Zomi pihte mai-ah hong awngkhia ngam kei leh pasalte, zite kawm khawng panin hong dak koko nawn kei un la. I ngam le nam i taktak na hih vua leh maw, hih lai munah platform om mahmah hi, no a dingin ah, opportunity lian mahmah cih khat. Ken hih lai pan hong challenge giap ning ei. Pawlkhatte numei leltak hong ci ci, numei leltak na ci hong, numei leltak mai, numei leltak i hih zong hih nuam lo ci ding ka hi, hih ngam lo ci ding ka hi a. Khat nei ciang vua, hih lai pan pen ken hong challenge pian pah hi ling. Ahi mah la hin maw, zite kawm khawng pan ei zong a, tapkol khawng pan a awng awng kei un la, hangsan takin hong dingkhia un cih khat kei tua pen in thu ci bak ni maw. In tun bangbang le Sia Thang Bawi, amah a kinginna tantan, amah i kinginna tantan, amah i Zomipihte tungah hong hopnop tantan, amah i hun pen in ah Sia Thang Bawi screen na ngah hi. Lungdam ei, lungdam ei. Piano. A masa in ah, hih bang hun hoih hong pia i biakpa Pasian tungah lungdam thu ko hang. Zomite Pasian min phat hang. Pathian in thupinate, pahtawinate, lalnate tang tawntung ta hen. Khuavel mun cih mual cih om ka Zomipihte a masa sa in ah, Pathian min in ah Zomi cibai ci-in ah hong cibai ing. Tuni i chairman in ah hong gen mah bangin ah gintak lopi in ah hong zakai mahmah kha ka hih manun ah hong telsiam un la. Kei zong kigingna ding hi dan, gen ni hi, gen ni hi, gen kei ni cih zong a thei lo hi in ah hong gen suk ziahziah, ka lungsim a om dandan hong gen suk ding ka hi. Ciangin ah hehpihna tawh a na ngaihkhiaksak un la. Telsiam loh bang ahih kei leh genkhel bang a om a leh hong na maisak un ci-in a masa in hong thum nuam ing. A masa in ah tuni a Lamka lam pan thu ci leh zan hal mah bang khawng in ah i Meitei gal mah om nawn in ah i Zomite tenna Jiribam kim, Assam le Manipur border kim lakah i Zomipihte in ah innkang ahih kei leh biakinn, Pathian biakna innte bang halsak in a om nawn uh a. Thungetna ah a galtaite hi ta hen aw, liamna, manna, sihna na tuakte zong thuakpih mahmah hang, tuate a dingin ah thungetna phawk ni ci-in ah hong cial nuam ing. Tua tawh kitonton in nisuahna lampang Zomite a galtaite hi ta zongin ah innkang ahih kei leh damlohna, sihna, manna, liamna tuakte zong phawk mahmah hang, Pasian kiangah thungetna a phawk tek ni ci-in ah hong cial nuam ing. Nungah i gensa mah bangin ah biakna kipawlna a siate ahi ta zongin ah, i biakna kipawlna a teng in ah a thakin ah a hun pat nadingin ah hong thum nawn ing. Tu laitakin US ah pen numei lam ZBCA ka genkhelh kei leh khawmpi om in ah, tuate zong hong en kha mai thei uh, hong en kha lo mai thei uh, ahi ta zongin ah Zogam a dingin ah khawmpi ah thungetna a na phawk un la, a na neihsak un Zogam a dingin ah ci-in ah hong thum nuam ing. Tua mah bangin ah mun cih mual cih a om khempeuhte, ka Zomipihte, Zomite in ah Pasian mah muang in ah, Pasian mah lamen tinten in ah, Pasian mah bial tinten ding hi hang. Ei le ei pen Pasian kiangah tai peuh le, Pasian muang peuh le, Pasian ei a dinga lamethuai hi, Pasian muanhuai hi, muantak hi, belhtham cing hi, cih Pasian in ah a thaktaka hong telsak ding hi. Pasian ei lamah a pang hiam? Ei Pasian panpih theih dingin i om hiam? Pasian panpih theih dingte i hi hiam? Cih zong tuni-in ah kingaihsun thak ni, Zomite. Tua ahih manin ah eimah mimal nuntakna en in ah, i nisim kalsuan zia en in ah, i ngaihsutnate en in ah, Pasian a thei, Pasian a nei minam i hi hiam? Eimah mimal nuntakna ah zong cih pen kidong thak in ah Pasian mah bel tinten ding hi hang. I Zogam pen Pasian hong piaksa, i pu i pa pana i luahna gam hi in ah, en i zun kei leh kuaten hong zun ding hiam? En i Zogam a dingah i piak kei leh kuan hong pia ding hiam? Cih ngaihsutna tawh hehpih takin ah a na kiging un la, a na ngaihsun thaktak un ci-in ah hong cial nuam ing. Gam khat, ci khat, mi khat a Pasian hong bawl leh tua a zun ding, a puah ding, a kem dingte ei hi hang a, en i zun ding hi a, i Zogam pen en i zun kei leh kuan zun ding hiam? Tua tawh a kizawi tawn in ah i Zogam pen mi tampi takin na ngaihsun ngei uh tam? Ken bel ka ngaihsutna khat ah i Zogam map bang kinei in ah, i Zogam pen i et tak ciangin ah, kei muhna ah Pasian in ah Israel, Middle East ah Israel gam a koihna bang tawh a kibang lian a, ken bang ka na tuat gige hi. Ka cihnopna pen bang hiam cih leh, Israel leilung pen a leinuai hauhsakna hi ta leh, a bang hi ta leh, khovel gam tuamtuam tawh kiphak tuah nading, kikawm tuah nading, kizop tuah nading a, a mun a center point hi in ah, tun ei i Zogam pen zong tua tawh a kitonton a, hih Southeast Asia gam kikawm tuah nading a, a mun poimawh penpen, mun hoih mahmah khat a Pasian hong koih ahi a, tua bek tham lo in ah i leigote manpha in ah, nisuahna lam Zogam ah en le, leigo hoih pipi, mite hong deihgawh mahmah le i lampite pen leitunga kisumdawnna adinga a poimawh mahmah a lampite in a totkhak hi in ah, nitumna lam Zogam ah en to leng, i leigote, i lei sungah pen thil manpha pipi, hauhsak nading tampi tak Pasian in ah hong piak tampi om hi. Tuate kem ding, cing ding ei mi Zomite mah hi hang. Ei hi dan a kituak lo a, ei le ei pen i kiphilphil leh, mite in hong nopneh ding a, mite in hong thuneih khum ding a, tu a i thuak, tu a i pal pen bel den ciang a a nep penpen zong hong hi kha thei hi. Tua hi manin ah ka Zomipihte hong cial nuam ing. Thasan ding hi hang. Kituah nading, luankhawm theih nading lampi gelkhawm ding hi hang. Gensiatnate, kikosiatnate, ahih kei leh kihuatna thilte ahi ta zongin ah, tuate khempeuh i nung lamah koih in ah, maban kalsuan khawm in ah mapang khawm ni ci-in ah hong cial nuam ing. Kei ngaihsutna, kei lungsim putzia le nang a zong a kua mepeuh a na ngai kha, a na mu khate a zong kibang kei. I gam, i nam, i mi, i sa, i itna zong kibang kei mah inteh. Ahi ta zongin ah kingaihsun thak ni. Pasian in ah mihing khat a hong bawl a, hong siam a, hih leitungah mihing a hong piangsak ahih leh, nam khat ci khat hi teh. Tuate na sanggam, na nu na pa, na laizom, na pianpihte, Zomite ahihna ah it ding, pattah ding, kitawsawn tuah ding, kimakaih tuah dingte Zomite hi hang. Itna pen mite kiangah a taka a lak dingte Zomite hi hang. I pu i pate in ah a dahte a na dahpih uh a, a kahte a na kahpih uh a, khua sungah hi ta hen aw, veng sungah hi ta hen aw, nopni dahni ah a na kiuap liailiai a, a na kidelh tuah uh a, a na kimakaih mah bang un ah ei Zomite, khangthak Zomite zong i pu i pate in ah hong nutsiat, i kalsuan zia ding, i tong i zam, i nuntak zia ding hong na pattahsate uh, go hong thuhilhnate uh, tangthu ah Lian Do Thang Hote unau ki-itna cih bang thu hoih pipi, thu manpha pipi a na piakte uh ei khangthak Zomite in mangngilh ta hi hiam? Kingaihsun ding hi hang. Mihimtang khat nangawn kiphelkhap a itna kilangsak Thang Ho Lian Dote unau mah bangin ah Zomite, khangthak Zomite itnate no suahsak thak ding hi hang. Tua mah bangin ah hih ZPCC Fundraising Committee ah hun sawt kuam tak a kha a bang, kha khat bang val ta, kha khat le a lang bang pha to nawn ding hi ta. Zogam Zomi a dingin ah mapang khawm a, kalsuan khawm a, ko hi tenga hong tute zong ka hih theih zahzah uh a hong mapang. Ka hong hun hi ta hen aw, tha hi ta hen aw, kong piaknate uh no mipite in zong no pang theihna a na pang un la, i Zogam zun khawm ding hi hang, i Zogam a dingah mapang khawm ding hi hang ci-in ah a thaktakin hong cial nuam ing. I kibulphuhna pen thu um mi Khristian i hihna tawh a kitonin ah a nungta Pasian Jesu Khrist, Jesu Khazih zuite a umte i hihna tawh a kitontonin ah i Lai Siangtho sungah itna lo kuamah leiba kei un a cih mah bangin ah itnate thaksak ding, hanciam ding hi hang. I sanggam i laizomte it dinga khual ding hi hang. Tu-in ah a diak kholin ah gamtuama omte, Europe a omte i ci hiam, i Zogam a om lo Asia gam mun tuamtuam, Australia, New Zealand i ci hiam, America om i cite hiam, i inn sungah i nisim i nuntakna ah nuamsa takin i om a, nek ding dawn ding zong kisam lo in ah Pasian thupha tawh mawtaw hoih pipi, ahih kei leh sepna hoih pipi, sum muhna hoih pipi zong mu mah hang. Tuate pen Pasian thupha hi. Tua ahih lailai in ah i Zogam a, i sanggamte, i gam a te thuaknate mangngilh lo ding hi hang. Ni khat na coffee dawn man maw, ahih kei leh na breakfast man khat maw, ahih kei leh na lunch khat man maw, ahih kei leh na mo, na sang na lei nading man khat nisim a na piakkhiat theih zong amau a dingah a na thupi lua ding hi. Nang a dinga vualzawlna tuntu hong hi ding hi. Nang a dinga mualsuang hong hi ding hi, Zogam a dinga. Tu-in ah Pathian thupha, Pasian thupha tangin ah, a vualzawlna tampi tak tangin ah, USA nuamsa tak na om. lailai in ah, na Zogam pen na ngaihsutna om kha ngei hiam? Pa upa in gen a, thelna kia in zong a phunglam zuan hi, a cih mah bangin ah, i kiak hun ciangin ah na lutang phum nading, na sisan nong kipatna pen Zogam mah hi in, tua pen mangngilh loh ding hi teh. A Zogam na itna pen hong thaksak semsem in, ci-in ah hong cial nuam ing. Zogam a dingah na piakkhiatna pen a tam lua om lo hi. Na hih theih zahzah in ma hong pang inla, na hih theih zahzah in kal hong suan thak in. Tuni ciang dong hong piasate ahi tengteng tungah lungdam thu kong ko uh a, Pasian in ah a lehza, a lehsang in ah, a tul in ah thupha hong pia henla, mailamah zong a pia nai lote in ah hong pia to zel unla, ko zong note a dinga muan theih nadingin ah sum le pai ah ahi ta zongin ah i piakkhiatnate zong a hih dingna ah, a sep nadingna ah, a zat nading munah zang ding hi ung. Zogam puah nadinga ei Zomite pen in mi kuamah va kido ngei lo a, va kikap masa ngei lo hi. Tua zong i tel mahmah ding uh kisam hi. I Zogam kiveng hi. Tu-in ah i Zogam i ven nading, i Zogam i cin nading, i Zogam a i mi i sate a nuntak zia ding uh ngaihsutna, khualna tawh hih dan a kal hong kisuan hi. Pia in sanggam aw, tua tawh a kizui in ah pawlpi, biakna pawlpite a thakthak in ah hong cial nuam ing. Siate zong hong cial nuam ing. Pasian thu um na kici a, Pasian muang na kici a, Pasian beel na kici leh, a nungta Pasian mah kei a zui pen a um hi ing na kici a leh na sanggam itna pen hong thaksak in. Pasian in ah a tuute cing dinga nang hong sep ahih leh, tu laitak pen na tuute na cing hun hi lo hiam? Pasian kammal tawh a kitonton a na mi na sate, na gam na namte a itna pen a pattah ding, a singsaktu ding nang hi zaw lo na hi hiam? Ci-in ah siate hong challenge nuam ing. Pawlpi kipawlkhopnate in ah huh nading ko meeting sungah ahi ta hen aw, ahih kei leh ko thukhun ah pen tua dan lian a na kihih lo hi ve aw, tua dan lian a kisem thei hi lo hi ve aw, cih dan khat tawh sum piak ding bang na sitkhak zenzen uh leh kingaihsun thak un. I ut ciangin ah om hi. La ah i piak ut leh piak ding om, pai nuam leng nai ci khiu kei leng gamlapi a cih mah bangin, pi nuam leng i piak ding zong om hi. I piak ut kei leh zong piak loh ding, excuse ding tampi zong om thei mah. Ahi ta zongin ah tu laitak a na piakkhiat kei leh, tu laitak a na sep kei leh, tu laitak a na itna, na mi na sa, na Zogam, na pianna, na khua na tui a dinga na piakkhiat kei leh bangcik cianga piakhia ding na hi hiam? Biakna pawlpi sungah thawhlawm tampi tak kidong mah ei. Sawma khatte hi ta hen aw, a building fund hi ta hen aw, ahih kei leh a tuamtuam zong om mah inteh. Ahi hangin ah tuate zong na khinkhiat thei leh khinkhia in tu laitak a kisam hi. Pasian biakinn lam nadingin ah Israel-te in ah Egypt a nutsiat uh ciangin ah a neih a lamte uh piakhia in ah, a khuta a butte uh, a ngawnga a okte uh hi ta hen aw, piakhia uh hi, a neih khomkhom uh. Tu laitak pen na Zogam na lam nading hi. Na Zogam na puah nading hi. Na Zogam ading ahih manin ah piakhia in. Tua zong piakkhiatna zong Pasian adinga thupha luanna nak khat, Pasian in thupha luanna nak khat hong suahsak nading a lampi hi. Thupha ngah nuam a om lo, thupha ngah nuam lo om lo. Tua mah bangin thupha i ngah theih nadinga zong i mi i sate, i pianpih i laizomte, i gam i it ding kisam hi. I kipatna i it ding kisam hi. Khat le khat i ki-it ding kisam hi. Kigensiatnate, kikonate, ahih kei leh kidangkoihnate, kituamkoihnate tawpsan hun ta hi, ci-in ah hong cial nuam ing. A tawp nadingin ah gambuaina gam i cih ciangin ah, tu laitakin ah i gam pen, i Zogam pen buai cih taka kibuai hi, a koikoi ah. Ahi ta zonga khatveite hong pahlun thak ding a, khatveitei hong nosuahsak thak ding hi. Tua pen midang in hong hihsak ding hi lo a, nang le kei himah Pasian pina tawh i nasep eimah tavuan hi cih zong mangngilh kei ni. Ute naute, nu le pa, pi le pute aw, hong cial nuam ing. Zogam a dingin ah a thakin hanciam ni. Biakna pawlpite aw, hanciam ni. A thakin ah mapang ni. Den ciangin ah aw, hong pahlut tak ciangin ah na suangphuhna pen om lo ding a, mite na hong theih loh sang un ah tu laitak na piak hun takin ah pia leteh, den ciangin ah na Zogam a ding a, aw, hih nu, hih pa, hih pawlpite na Zogam a ding a piakhia liang uh ei ve maw? Pasian thupha a ngahnate uh hanga hizah ciang cianga Pasian in i Zogam pen hong piakkhiatna uh tawh a kitonton a thupha hong pia hi maw, ci-a mite hong gen ding hi zaw hi. Leitungah khatvei bek kinungta a, i sih ciangin ah kuaman hong thei nawn lo zah dongin ah mihingte kiom hi. Tua ahih manin ah i dam lai suangphuh i ci ding hiam, ahih kei leh leitung i nutsiat hun cianga mite in hong theih nadingin ah, mite in hong ciamteh theih nadingin ah, Pasian in ah zong a sanggam, a laigui zoppihte mah it thiang ta ngei ci-a hong cih theih nadingin ah a thakin ah hong hanciam un, ci-in ah hong cial nuam ing. Hizah in ah ka hun hong zo ning, ka lungdam peuhmah ei. Pasian in thupha i vek kua tungah hong pia ta hen. Chairman, nang tung, nang khut ah hong pia kik ing ei. Lungdam ei. Ale, lungdam mahmah ei, Sia Thang Bawi. Na hun, na siamna, na pilna, na theihnate si thet lo a nong hopkhiat. A diakdiak a gensa dan a kilep lo ei cianga maw, lep lo zong tua dan banga hong speak out thei cianga lungdam mah, angtang mahmah hang. I gen nopna in ah, mihing pen bel themcik khat kong gen dinga, kicing cih bang om ngei lo maw, paulap bei, paulap bang cih bang om ngei lo, paulap bei lo cih bang om ngei lo, i sih tak khit tak ciang paulap pen bei mawh tawntung. Hin, gensiatna bang, bangsiatna ahi zonga tuate, ken, diakdiak a tun, mi 300 val bang om maw, lungdam mahmah hi 300 val te, tun hun kaipi mah ta se le hi tana nong lut tantan uh, lungdam mahmah in tua kawmkal ah, a diakdiak a, ken, khuan a zi tawmcik kong la pak ning, program te zani a, Zomi Women Power te, hun zatna tungtawn ah, Pasian in thupha tampi tak hong pia in ah, haksatna tam semsem maw, nuam semsem. Kei bang nuamsa semsem hi mai ing, hawmthawhna la tam semsem, ka sep loh la, ka sep loh lam ci zo ni, ka piak kheh zawh lohna la te kitel semsem. Tua khit ciang, hong kiko sia semsem la thuk lut semsem. Ai ciang a hih konate pen a ngeina ding hi maw, leitung i pian tak ciang a, a ngeina dan khatin tuat zo ni, hihte hangin ah, a lungkia thanemna ding om vet lo hi. Kei bang ka tha dim semsem hi sawp bilbel, bang hang cih leh hong ngen kei vua le, ka thungen un, ka thungen in, a thungen in, ai zong, muibun a lungsim va khoih kha cih dan a la ziau kei cia kia pan tawldam bilbel. Khai ni bung ci hon a awlmawh sese lo ka nuih bang za ziau ve. Kei ka hihna hi lo le lai ciang a maw, khai ni bung, hong ci uh hang a, khai ni bung company khong ci uh hang ka hihna hi lo ciang a tua bangte khong, supporter te pilvang ni, ei pen u zaw lungsim bang bang nong ci mah le phamawh kei, ei u zaw lungsim a puatte ei ciang a comment khong a, Facebook khong a, i ki comment suk, ki comment tu in maw, i gen ngen sa dan a kipum khat na ding hong sutuah, ngawm tuah vet lo na khat le khat kithangpaihna maw. I numei i zong pasal zong kithangpaihna pen hong lian to dekdek zaw i ciang a, a ciakciak te ciak, a ciak zo te amau hun a nei a hampha hi mai. Ina, ei pen tua na a ciakciak mante hi lo. Hi tak ciang ina mainawt Zomi dual lo Zomi maw. In Sia Thang Bawi tungah lungdam mahmah, Sia Thang Bawi thungen hoih ka sak mahmah. Singteh kia in zong maw, thelnah kia in zong a bul zuan ci buang sa mai teh ci da, tua hong gen pen a kuama tek mate, i lungsim sung a thak a hong sep ngiat ding. Lunggulh ing. Tua khit ciang, India Zomi cih dan dena i gen dan a om nawn lo. A hiang a, a gam in hong khen veve lai tak ciangin ah India lama i sanggam i unaute, a diakdiak a Lamka lama, te mahmah thungetna phawk ni, lungsim thungetna phawk tek ni, Kawlngam zong, i Kawlngam kumpi mahmah hoih le zong hih buaina teng khempeuh om lo ding hi photphot ahih ciangah maw, hih Kawlngam kumpi zong hoih theih mengmeng nadingin ah thungetna kuamah tekin kikoko man nawn kei ni, kikoko mante ding hi kang zong, Facebook ah ciakciak mante ding khang, tua i ciak kalin ah Lai Siangtho mal khat va sim leng zong a phadawm, thu khat vei va ngen leng zong a phadawm hi ziau in ah, ka gen nopna in pen a kiphunsan manmante zong hi nawn kiangin thu i veina tekah deihtakin thu ngen ziau mai ni cih maw, hih lai pan thum phapha nuam ing, bang hang cih leh i gen theih zah sel dana a sawtna ciang, i gam kumpi pen ong sicip sam lo ding i ciang, ni khat ni teitei ciang ong hoih teitei ding i cianga tua i kikoko pen ei le ei pen i maizum maimai ding e maw, kam tampipi i pau le tampipi i pau teng mah in i mai bel mangtat lel ding i cianga, ni khat ni teitei ciang hih khuazing lak pan zingsang ni ong suah le nitak tum pelmawh, zan khuazing a om a le zingsang khuavak ong suak pelmawh mah banga ni khat ni teitei ciang i panna tektek a ngualzawhna om ding cih tawh a, hih lai pan ken ong gen semsem leuleu ning in ah, lungdam in ah, chairman Salmon ong sem ngawp ing in ah, online fund zonna ahih mah bangin ah i sumkhiatna dingte pen page tungah om maw, page tungah zong om in ah, mimal ah khephei-te hi leh khephei Kawlngam lam pan pia nuam khawng i om a leh, mimal ah ho kiho masak theih maw, mimal ah kiho masa in tua khit tak ciang khephei Kawlngam diakdiak pen mimal ah hopih masa un cih ong, committee khat peuhpeuh maw, tua ong thum nuam tantan ing in ah, star zong tampipi mah na lut to hanhan in ah, kipat hak, i kipat baih a, i kipat hak ahi zong in ah, mipite nong thapiaknate hang un ah tuni tan ciang dong a kikalsuan thei hi cih ong thum phapha nuam ing. Tun i ngaklah mahmah ahi nungak bel Australia cin tu bel ci nuam bel lo ni. New Zealand pan i muan i suan maw, Pu Henry, ama kinginna tantan Zomite message ahi zongin ah, kipumkhatna ding ahi zong, thahatna ding ahi zongin ah, ama kinginna tantan, ama hun a pia hi ni in ah, comment pan khutbetna tan a mawk sam sim vua, mipite zong cim lo nute. Tua hin Pu Henry skin a ngai hi le maw. Mai, mai te. Shalom, shalom. Topa Jesu min tawh Zomi a kuamah peuh tuni in ah daihna om ding in ah lungsim deihsakna tawh hong nosia ding. I gam i lei ah haksatna om mah leh Topa Pasian min tawh thu umte i man in ah lungsim daihna le lungnopna thuphate a neu pen pan a lian pen dong in ah hong tung ta hen. Migilote hangin ah i gam i lei ah haksatna tampi tak om in ah, migilote hangin ah sang kikah thei lo in ah, amaute hangin ah gal kitai in ah, amaute hangin ah innte kang in ah, tua bangin ah i om sung in ah mi tampi takte haksatna mundang mualdang ah, mual, gamlak tangdung ah, luikawm ah, bui in ah, gilkial dangtak in ah om cih pen i theih ciangin ah na mahmah hi cih pen khat veivei kei bang a na ngaihsun hing. Ahih manin hih pen kuama bawl hi lo la, midangte hong bawl hi in ah, ei le ei bawl ahih manin ah, a bawlte in hoih takin ah thu ngaihsun a i om theih ding thupi mahmah ding hi. Van a bawl ding a haksat mahmah hangin ah a suksiat ding baih mahmah hi. TV bawl theih lo hangin ah ciang khat tawh sat ziau leng second khat sungah kisia ziau lel hi. Tua ahih manin ah ngaihsun leng a phiat suksiatna i cih pen thahat man hi lo in ah, nak ol mahmah, nak baih mahmah ahih manin ah, khuasung khawng mi galtaisak zo i cih pen hat man hi lo in ah, ahi mah hi. A sem ta ding in ah nak baih mahmah hi. Thudek gen ding sangin ah thuzuau gen pen baih mahmah hi cih pen tua hong gen nuam ing. A diakin ah tu laitak kei bang ka feeling pen bang hiam cih leh sang naupangte hi. Nidangin ah i gam i lei ah, i Zogam ah, i Zogam galkapte i thahatna teng khempeuh pen sang kikah in ah, naupangte sang pai ziazia in ah, sang in ah nuamsa in ah, pil hoih takin sinsak in ah, siate zong deihsak takin ah lai hoih ta hoih takin ah hilh in ah om in, pil sin in ah a diakin ah Cikha lam, Tonzang lam ah pen tan 10 ong sian bang nak hoih mahmah hi. Ahi zongin ah tun laitakin ah nung deuh in ah a susia kipawlnate in i gam i lei hong suksiat ciangin ah, banah hih a susia pawlte in ah sangsiate vau in man in ah, vua in ah, sat in ah, that in ah, warning pia in ah cih bang nang om ciangin ah, sang naupangte pen kah nuam mah le zong a sangsiate ding bang pen a lauhuai dinmun om ahih manin ah, tu ta dia in ah pen sang kihong lo hi. Kei bang ka inn ngakte, ka tute bang hehpihhuai mahmah in ah puan silh lillet in ah zingsang ciangin ah sang kah kuan hun ding ciangin ah a uniform te uh hih lillet in ah sang pen kihong lo cih khawng om in ah, khat veivei bang a neu pen bang gen in ah, khasia lua in ah kei sang kah nuam cih khawng hi in ah. In i ngaihsut ciangin ah i sang hon pen tua June kha ni 2 ni panin ah kihong hi in ah, ei Zogam lamah ZRA te in ah, i langlamte in ah i khuapi deuhte hong suksiat ciangin ah, ki-awl, ki-awng hawlsak in ah, a kiomsak hi in ah. Tua ciang sang kikah thei lo. Hih zah in ah lungziang khuangai in ah naupangte bang om nading thei lo, cim in ah pilna, pilsin ding pen i gam i lei ah hong kikham mang in ah, ahi zongin ah a siate uh i CNF te hatna lam, i Khalkha, Falam, Matu lam than, tua lam khawng ah pen tun pen amau sang hong zih zeh in ah, ei lam ah ten bang hangin ah ei lei sang hon ding pen kikham i hi hiam? Ei lam ah ten i sangsiate bang hangin ah, Kawlte in a sangsia i cih pen Pasian nam nga lakah nam khat a koih uh hi in ah, sangsiate khawng pen na pilna a hilh ngam loh nadingin ah vau in ah, sat gawp in ah, that in ah i om i cih pen bang thu bang la hiam? Hih pen ngaihsun lehang ah Pasian khuazing khuavak gentak loh, i Zomi pupa, i Zomi i pusa, i pasa in ah awi het lo ding hi cih pen kei bang ngaihsun ing. Bang hiam le pilna sin i cih pen i pilsin hun om in ah, Solomon in zong na pilna, na sum na pai teng a bei dong in ah pilna sin in, pilna pen suang manpha sangin ah manpha zaw hi. Suang manpha zon sangin ah pilna zon ding pen haksa zaw in ah hanciam un a ci hi na in ah. Ahi hangin ah ei mi le ei mite in ah hih pilsin dingte nuam taka sang kah lingling ding, lai hoih taka sim ziahziah ding kim lai pen bang hang a khaktan hiam cih khawng ka ngaihsut ciangin ah hih pen Satan nasepna dingin ah kei bang a tuat hi mai nge. Khasiat huai mahmah i gam i lei ah hih bang dan pen. Nikum khawng na sang hoih taka tun pen sang kihong ngam lo cih khawng hi in ah, a makaite in zong thu hoih ta nong ngaihsun leu cin ah, na sia na pute un ah amau gam lei ah sang hong ziahziah, bang hangin ah no sang hon lo ding hanciam na hi uh hiam? Nidang bang pen Min Aung Hlaing i pinya i san hi, Min Aung Hlaing education system hi ci pong mawk in ah, Min Aung Hlaing in ah pilna pen aman hong hih kha hi lo in ah, pilna i cih pen Pargu, Kawlgam ah zong gamdang ah pilsin a lian mahmah PhD teng khempeuh in ah deih taka tua a system pen hoih taka hi in, Min Aung Hlaing te khawng in ah va hih kha lo hi. Tua teng mah tawh a eite zong sang a kai ang. Tu phingphing in ah Min Aung Hlaing pilna hi sin ding hi kei, bang ding hi kei, tua cih ding hi, tua cih ding ci hangin ah, a taktak in ah Min Aung Hlaing pilna hi zenzen lo in ah, eite pen tua khawng tang pek a pat tua pilna i sinte pen zom to peuh leu, naupangte pen hong pil leh pilsinna i cih pen a thupi mahmah hi cih pen hong gen nuam ing. Pil i sin kei leh naupangte maban ding, kum 1 kum 2 bang pil hong sin kei leh uh, hong nungak hong tangval ding uh, hong ut nawn lo ding uh cih bang dan in ah, kum 1 kum 2 sang i kah loh pen in ah, mihing khat i maban future education future hope ci diam ah, maban ngaihsutna, maban lametna pen kum khat kum nih in pen khangnote i dinmun pen khensat hi cih pen i theih ding hi. Tua ahih manin ah i hih pilsin gamsung, i khuasungte a susiat sawm a, siatna ding bekbek a vaihawm kipawlnate in pen hoih takin ah Pasian thu a um i hih leh hoih takin ah thu ngaihsun a, naupangte in ah pil hoih tak hong sin theih nadingin ah huh ding hang a, i gam i lei nuntakna hoih theih nading, sum le pai i zon theih nadingin ah tua huh ding hang a, ahi a, eite i revolution pen mangngilh lo in ah a galkapte mah i kap le kap lel ding hang a, mipi pen suknawngkai luh ding pen thupi mahmah ding hi ci-in ah tua pilna lampang ah hong gen hi ing in ah, a tawpna lam ciangin ah bang om hiam cih leh, galtai hun om in ah, tu laitak i tai hun hi in ah, a sawt lo in ah inn ciah kik ding hi hang a, inn kang, i lo kangte pen hoih tak ah i bawl hun hong om ding hi. Inn hoih tak ah i lam hun om in ah, a kat hun om mah hi. Khua mial hun om, khua tu laitak Zomite adingin khua hong mial hangin ah, a sawt lo in ah khua, zing khua hong vak ding hi. Tu laitakin ah Zomite a neu pen pan a gol pen dong kahna khitui luang in ah, dahna tawh, dipkuatna tawh, launa tawh i om hangin ah, a sawt lo in ah gualzawhna ni hong om ding a, kipahna ni pawi i kham hun hong sawt nawn lo ding hi. Tu laitakin i lelh hangin ah, kiging lopi a i om manin ah, i galkapte Tonzang bangah 60 khawng om in ah, i gal a langte a 800 bang i hih hong do hi in ah, tua teng pen i lelh manin ah, ahih kei leh i sih ding, ei le ei i kikau manin ah, khat zong si lo in ah, lel tawh kibang in ah i kihepkhiat hangin ah, zan lam ciangin a sawt lo in ah i mun i mual teng khempeuh i lak kik hun hong om lel ding hi. Tua ahih manin ah Zomite lungkham lo ding, Pasian muang kawm ding, thu ngen ding, kihuh ding hi hang. Makaite in zong, khualpite in zong deih takin ah gelna lianpi tak hong nei ding uh a, gelna hong neih mah bangin ah eite zong thungen theite in thu ngen ding hi hang a, hun i ngah ciang thu ngen ding hi hang a, a diakin ah gam thumna om ahi zongin ah, gam nihna om ahi zongin ah, i gam i lei a dingin ah Zomi a kici khempeuh in ah kidong khawm in ah, leitawi liang in ah, full time nasem khat bangin a tawm pen 1000 ta bangin ah pang in ah hi lehang, i Zogam galkapte hong that kik ding hi. Deihtak in ah pang khawm ding hang. A sum a pai tawh pang khawm ding hang. Tua ciangin ah thagui thatang tawh a pang om ding a, thahat teng, khangno teng, papi thahat teng, nungak thahat teng khempeuh gam le lei a dingin ah, kum khat kum nih maw, kum mah hiam khat volunteer nong piak ding uh pen, tua zong hong kicial ahi hi. Tua ahih manin ah thungen pawl om ding a, sum le pai pia pawl om ding a, pumpi a volunteer pia pawl om ding a, speak out, zan nupite i speak out mah bangin ah, i omna ciat ah speak out i lawm i gualte tungah thugen in ah, organize in ah hoih taka i hih ding pen Zomi khat ciat khat ciat i mawhpuak hi cih pen mangngilh kei ni. Tua bangin ah ma pang khawm peuh in ah hi lehang, i biak Pasian in ah ei a ding hong gelsaksa gualzawhna, Zogam Zolei, Zomite ei le ei ki-ukna, democracy, state democracy, ni khat in ah a sawt lo in ah ngah ding hi hang cih pen tuni in ah tua hong hanthawn hi ing in ah, tuni hong pai khempeuhte in ah thu tampi tak hong ngaihsun un la, a piate in zong hong behlap lai un la, a pia nai lote zong tu laitakin ah Zomi a dingin ah meikuang paisuak tawh a kibang ei nuntakna pen a haksa ahih manin ah, i gam i lei i etzawh nading, gilkial dangtak galtaite zong in ah, i galkapte zong in ah i hu panpih theih nadingin ah, tu laitakin ah a hun chance a kihong, opportunity a kihon laitak hi in ah, Tua ahih manin ah kisik lo in ah, nung cian tua ci ni ei, mite in semna ei, tua ci cihte pawl sangin ah, nang mahmah in Zogam Zomi a dingin ah na pan theih nadingin ah, tuni in ah den ciangin ah ngaihsun in ah, nep sung pan na ban kat panin ah tuate lawnkhia piakhia in ah, i gam a lei a dingin ah na sem ciat ni cih tua hong gen ning in ah, Topa Pasian in ah i lungsimte gam le lei a ding, Pasian itna tawh i minam it thei a om thei dingin ah, i biak Pasian in ah Zomi za ah za i vekin ah thupha hong pia ta hen cih tua teng tawh hong gen hi. Lungdam ei. Wow, wow, lungdam ei, thu manpha tampi tak hong sungkhia Pu Henry tungah lungdam mahmah hang ei. Ei bel tup le sai a thuah vive te hi ciangin ah, kicing sa mahmah ing, kei bang tha, kei mimal takin ah tha na ngah mahmah ing. Tuni online pan a ente 300 kim bang om ci leng, guai, kei pen hong bang a hia, hong deih mel lo nei vua le share zong na tawm sa bang ka lungkim kei lua. Tangvalte, tangvalte kuam nei vua, papite kuam nei vua ci. Na share sak ziahziah vo, hi pen a nungsangah tua en man lote in zong hong et kik theih nadingin ah thu manpha vive kipulak ahih tak ciangin ah, lungdam in ah i hun pen a manpha diakdiakte om lai tak ciangin mipite nong na cimsak kei un la. Tuni a online fund zonna hi mah bangin ah i sum piak theih nadingte pen GoFundMe zong nong na hawhsak zel un la. Tua khit tak ciangin ah subscribe zong maw, page pan zong kingah hi in ah, star hong piate tungah zong lungdam, hong pia lai dingte tungah zong lungdam, GoFundMe hong piasate tungah zong lungdam, hong pia lai dingte tungah zong lungdam. In ah KPay khawng mimal ah i piang, KPay i piang nop a le mimal ah kiho masa thei maw, cih khat hi hen la. Den ah Pu Henry thungen pen kei ka lungsim sungah om mahmah in ah hong pulak khia nuam tantan ing. Pilna i sinna vai ah kei phadiak bang pen pilna ka sin tantan. Meikhuat, tua khangthakte i thei kha tam ci se niang nuang leng. Meikhuat mate, meikhuat phayawng tai la hi zong hi lo, meikhuat hi tan, hi ah, hi khum metang tan khong bek mah tawh, ai ke meilah khong tawh kei bang a sim ciatciat lai. Tua bang ka sim ciatciat zong kei mi pha zo vet lo lai. Sang ka kah ciatciat zong mi pha zo vetvet lo. In ah, hi a diakdiak a tun Singapore khong bai tun ciang, a dang bel ka ngen ni thei keng, ka hai kisik keng ei maw ci ngeungeu ing. Ka ci i ci nopna in ah, pilna i sinsin zong maw, mi ngam mi le i tun tak ciang a pen i kam ka hiuheu e en. Pilna sin thei lo tua i khangthakte, amau i ong maban ding i ngaihsutsak ciang pen lungsim na ngaungau maw. I ngenngen hang lah a hi thei nawn lo suak zia lai tak ciangin ah, ngaltai a a omte, a kuakua pilna sin ding a, a sin thei lote zongin ah ngaltai a om diakdiakte bang Pasian in hong kem hen la, a diakdiakin dahna kahna thuak in la lo, a kang a mun a pual hong ngen ding ci leng a kimin lo thei lo ding kai takteh, Zomite tenna a mun a pual a, innkangte ei zongin ah tua teng khempeuh zong no tawh kibangin dah mahmah ing, no tawh kibangin ah khasia mahmah ing. Himah leh Pasian in a hoih zaw a pha zaw hong lam ngiat ding cih lunggulhna hi in ah, mailam ah Pasian in a hoihna note hong sintosak semsem ding a, Pasian hoihna taktak note mu kha in lawng kha ngiat ding uh teh ci hi lai pan thupha hong pai nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, kei bel ka lungsim sungah om bel va khat om bang om lai hiam cih leh, Lai Siangtho mun khat ka lungsim sungah om tiute ve, Paunak a lian 24, a neu 12 sung. Tulaitak i buaina pen a kithei, i kithei mawh bawl lai hi leh i thei lo maw? Ken thei kha keng i cih nop hang, na cih nop hang, lungsim a thei Pasian in hong tel veve maw? Nang hong encik Pasian in hong telna phawk in, mi khempeuh a gamtat bangin a thuk kik ding hi. Tua hi tak ciangin ah, tu hun laitakin a thei lo kineih kei ni, mittaw bangin om kei ni, bengong bangin om kei ni. Bangbang ahi zongin ah, i minam a dinga i pankhia ngiat, i dinkhia ngiat kisam ngaungau hi. Tua na za lo na kineih a le ni khat ni teitei tak ciangin ah sisan hong kiko ding a, ni khat ni teitei ciangin ah no tungah pen a ngah a ngom ha ngeingei ding. Na sep ding uh na sep loh, nasep theih nei lo, nasep theih nei ding uh a tun laitakah nasep loh man uh. Ahi zonga tun laitak pen a kuan ei i ngen ngen maw, opportunity. Ahi ciangin ah ngaltaite a ding ahi zongin ah, innkang lo, inn le lo siate a ding ahi zongin ah panpih theihtheihna panin ah pangkhawm ni. En hu in en zun kei leng namdangte hong zun in hong pai het lo ding hi. Tua hi tak ciangin ah a hun om lai in ah zekai lua bel om kei, ahi hangin ah na khat peuhpeuh hun nei tek ahi ciangin ah a hun la om lai in ah kihek siam ni. Cikhuampi i suak khak loh ding thupi maw. Luatzi lungngai kawmkawm ni. Tua hi in ah a diakdiak a thaw themcik khat hong ngen nuam lai ing. Tulaitak pen minsiat nading bekbek hong kizong maw, ZRA te diakdiak. ZRA, ko ZRA te hi ung ci min pua in ah sum le pai a ngen zong om. Khut khial khawng zong na om thei. Tuate khempeuh ah zong pen mipite in khen dan na siam un. ZRA te tua bang khawng ah hong vak tha man ding hun kinei vet lo hi, mittang kile lo kitawm man vet lo ding hi maw. Tua ci thada hi zum tungah zong tu man lote uh hi maw. Amau zong um mahmah, thang pe nuam mahmah, mipi lunggulhna thei mahmah. Hi mah ta se tua na deng ding zong hun hong a nei lo. Amau mi khat nga bang kisuah le a ki-ut mahmah lai kawmkal ah mipite in tua pen na khen siam ni. Facebook ah hong leng peuhpeuh khawng bang bel up ding zong a khenkhai masa ni maw, mipil pipi hi hang, mipil Zomite pil thei ngiat, tuate a khenkhai thei lo ding kuamah mu lo ka hih manin ah tua hong zasak phapha hi ning. In ah tun i ngaklah mahmah hi maw, Malaysia lam pan Pu Peter Kim i sam nuam a, share te khawng koi ciang tung ta yang em phot ning. Mipite share khawng a tam kia level ken khatvei nidangte em sing sem nuam nuam vet lo ding. Tua hi ciangin tha kipia ni maw, share, like, comment te tawh pang tantan ni na. Tuna Pu Peter Kim ama kinginna tantan, ama zong i theihsa bangin ah nasem kawmkawm mang hi kha ding ahih tak ciangin ah, lemlohna vat khat om a le nong na theihsiamsak un la, ama kinginna tantan ama hun a pen hi na. Pu Peter nang screen nang hai hei le lungdam. Hello. Hello, hello. Dam maw Zomi? Kimu lo khaw dei mate. Ni khat mel mu lo kum kivei a cih bangin ah, ni nih ni thum khawng absent le lungmang leng kei in ah, mipite mahmah in online sung panin tu teng kah kei ci ciang ci in ah, hong dong dong pawlkhat om kha ahih manin ah, buaina tuamtuam, vai tuamtuam tawh kah kha man lo in ah, kihel kha lo man lo ka hih manin ah, mipite tungah a diakdiak in ah, kei hong ngaina, kei hong it hong te tungah masa in ah, mawhmaina, ahi zong na theihsiamna ngen masa ing. Tuni kimu kik thei ding hih manin ah, nakpi takin lungdam hi hang. Hih mah bangin ah, masa te in a gen mah bangin ah, pil le siam man a hih bangin ah, mipi mai a thu kigen hi lo a, i vei man le i it man a thu hong kigen ahih manin ah, gen telsak tel ahi zongin ah, om man lo ahi zongin, om khak le zong, kuamah tekin nong na telsiam ding, itna tawh nong na sansiam ding uh ci masa in hong thum masa ing. In, tuni ken kong gen nop ahih leh pen, review ziau ni mate, etcingna a beisa hun thute, hong piang, a piangsa thute le hong pai lai ding thute zong kidop theih nang. A diakin ah tua lam, tua lam hoih kei cihte gen kei ni ah, tu laitakin ah a masa penin ka deih penpen ahih leh kong gen nop ka thupi, bulphuh nam nga kong koih leuleu a. A masa dingin ah ahih leh ei Zomite pen, mi pawlkhat in ah, Zomi cih pen om lo hi. Mite in Chin ang ciamte ciang Chin ah i kipawl kul ding hi ci-in pawlkhat bang tua dan a om. Ahi zongin ah Zomi pen i identity hi ve aw, i hihna taktak hi zaw ve aw ci-a a na pai nam nih om in ah, Zomi sungah nam nih a lampi nih a kipai khawm hi in ah, Helkhuk le Vangam lampi ci ding hi a le tu dinmun lian bangah tua dan dinmun a kipai ahih manin ah na ngaihsut huai mahmah hi. In, Zomite pen hih dan a i pai zau manin ah, i cih, Zomite gen lo in ah unau khat sungah Zomi nih bang pen kithutuak le a hat mahmah, min zahtak mahmah in, ahi zong amau unau kitawngtawng hen lai le pen min takta nawn lo, lau nawn lo hi. Tua mah bangin ah ei Zomite pen hih bangin lam nih haikakin i pai manin ah, i hat ding zah kihat kha lo ahih manin ah, a masa in ah ken, kipumkhat ding thupi sa penpen hi maw. Kipumkhat ding ka cih ciangin tu laitakin kipawlna tuamtuam om, Zomi sungah thautawi kipawlna tuamtuam om hi. Tuate pen i ngaihsutnate kibang lo, i thandante kibang lo in ah, i painopnate tak pen kibang veve maw. A tawpna Zomi mah ciah ding hi hang cih pen i theih ding. Tua pen a masa in gen nuam ing. Tua pen bang gen nuam ka hiam cih leh, i pum ni khat ni ciangin ah Zomi a ciah kik veve ding hi leh, bang hang a ei tun kikakaka mah leh, bang hang a kikhenkhen a kisiasia hiam? Tua hun ciang a i maimial nading pen tuni tu a bawlbawl kibang hiam? Tua ahih manin ah Zomi sungah thautawi a kuamah peuh in ah, Zogam sungah thautawi khempeuh in ah, Zomi sungah thautawi khempeuh in hong sel un la, tu hun tu laitak pen ei a ding in ah meileng a pai bang le pen meileng, kongkhak nunung pen zong hi thei maw. Kongkhak nunung pen zong hi thei, kongkhak nihna zong hi thei ahih manin ah, tua i bawh, Zangkong bang a pai le hang, i theih ding ah Zangkong ah miukat zatha i tuan ciangin ah, station te hong khawl het lo ahi maw. Hong khawl het lo in a bawh manman in bawh in, a bawh man lote bang, nupate bang pen ah, a zi in a bawh man kei le a zi pen tuang kha lo hi in ah, tua dan a a pasal in nusia tuak, a pasal tuang tuak cih dan khawng a om thei e maw. Tua hi in ah tu hun tu laitak pen Zomi sungah, Zogam sungah meileng tuai bang a pai bang hi le pen, a kongkhak nunung zong hi thei, a kongkhak nunung nihna zong hi thei ahih manin ah, bangbang hi ta leh tun hun nei lai, kipuahpha le hang, kipumkhat le hang pen i hun ding om lai veve hi. Tua ahih manin ah Zomite, tu laitak a Zomi thautawite, ei le ei kitutu in, kinialnial lo in, kidodo lo in, mate online sung khawng ah minsiat nading khawng kibawlbawl lo in ah, in kipumkhat ni. Tu laitakin kipumkhat le hang pen i nasep ding pen nakpi takin hong thupi mahmah ding hi maw. Kipumkhatna pen masa penpen in ah ngaihsun ni. In kisiasia nawn kei ni. Ei kisia zongin ah, i kidodo zongin ah, mite in ah, nang tua nai ciang, na mipihte do nai ciang, kei lam hong pang nai ciang, kei pawl hi ta cin na khantawn in hong leitung bei in hong koih lo, hong koih tuan lo ding ahih manin ah, kipumkhat ni. Tuni a kipanin ah i ngaihsut kibang lote gawmkhawm in ah kipumkhat ni cin, tua tawh a khat veina hong gen ning. Tua ciangin ah a nih veina ah lungkia lo ding, lungkiat lo ding maw. Lungkiat lo ding pen thupi mahmah hi. Kipumkhat ding, kipumkhat khit ciang i sep ding khat peuhpeuh pen, ahi zong i vaihawm khat peuhpeuh pen lungkia lo ding. Lungkia lo ding cih ciangin ah hua lam hua lam tai kawikawi lo ding maw. Tai kawikawi lo ding, hua lam hua lam a tai kawikawite pen ahih leh a lungkia namte hi in ah, khat ah muanna nei lo ahih manin ah, muanna ding zongin ah pai kawikawite ahih manin ah, i lungkia kei ni. Tu laitakin i Zogam sungah buaina hizah haksatna tampi hong tun hangin ah, i thuak khak hangin ah lungkia lo ding hi hang, pang teitei ding hi hang maw. Sagih vei na tuk le zong tho kik teitei maw. Tua ahih manin ah lungkia lo in pang teitei ding hi hang. Zogam hizah ta in zan khin ta, Tedim Tonzang hih bangin hong zan khin ta ci-in ah lungkia kei ni maw. Ei hun hong tung ding hi Pasian in ah, Israel-te mah bang, Israel-te zong a gam sungah, a gam sung pan, Israel gam panin ah, Egypt gamah saltangin om mang uh maw. A gam uh a ngak ding kuamah om vet nawn loin, zah dongin ah a om laitakin, saltang a om laitakin Pasian Moses hong zang in ah, Moses hong zang in ah a mite pen Israel gamah amau gam a na luah, amau a na simmawh, amau a na hawlkhia minamte maw. A mite gen dan hi in ah, amau a na hawlkhia minamte in na luah in ah maw, amau zong na na om nawn lo ci mai ni. Amau gam le lei, a inn mun khempeuh, a lo gam khempeuh pen amau a na do, a na do zan mang. Tu laitak hi Zogam sungah hong do CNF te bang hi maw, a do minamte in na na luah mang hi. Ahi zong Pasian hun a sak ciangin Moses hong sawl in ah, Moses kiangah na mipite kaikhawm inla Kanaan gam ah ciahpih in ci-in ah thu pia hi. Tua mah, tua ei tua dan dinmun tung nai lo hi hang maw. Israel-te dan i gam sungah khat zong om nawn vet lo in ah, saltang in ki om liang sam lo ahih manin ah, hih pen lungkiatna ding om lo hi. Israel-te zong Egypt gamah saltang a vekpi uh a sal a kiman mang maw. Sal a kiman mangin ahi zongin ah, ni khat ni ciangin ah Pasian in a gam mah uh luahsak kik teitei in, a gam uh a ni hun khat lai-ah amau na hawlkhia mite pen amau tun zo kik in ah, a gam a lei uh ah tut kik zo in ah, Israel gam mate, Zion ci pial ni in ah, tua ei a ding ah van Jerusalem thak maw, tua mun pen hong luah kik in ah, tu a minam bup in hong pangkhawm in ah, lungkia het lo in ah, gal tampi tuak ta leh lungkia het lo in mah hong pangkhawm hi. Tua ahih manin ah Zomite in tu laitak a i tuah khak haksatnate zong i khuapi cik ciang kilam zo nawn, tun i pang tingting ahi zongin ah i khuapi cik ciang lam zo nawn ding. Lam zo nawn kei ni e, tua kan om zo nawn kei teh, mite khut nuai a om mai ni e, cih lungtang nei het lo in ah Israel-te a gam sung pan a, a gam sung khat zong om nawn vet lo a, Egypt gam ah saltang ah a kikaih mang zah dong dinmun tung nai tham lo hi ciangin ah ding zo ding hi hang. Kipumkhatna ah, a masa ka gen kipumkhatna kisam hi in ah, kipumkhatna ah ahih leh tua in gualzawhna hatna hong pia ding a, tua panin ah lungkiat, lungkia het lo ding, ma pang khawm le hang. I Zogam a kisiasa, i gam, i Zogam hong kiluahsa, Israel gam a kiluah mah bangin ah a kiluahsa pen en la kik zo veve ding hi hang maw. Tua ding a kisam masa penpen Zomi khempeuh, Zomi sisan a kici khempeuh, thautawi tuamtuam na hi uh zongin ah, a diakdiakin ah thautawi khempeuh kipumkhat in ah maipan kul a, tua kipumkhat khit ciang lungkia het lo in ah, mate, i lungtukna, ei le ei ki-uk theihna khat, ei le ei ki-uk theihna ka cih ciangin ah tun i dinmun ah en le hang, i dan dinmun ah i pai suaksuak a ahih leh ei Zomite pen mite khut nuai ah kiom den ding maw. Mi in hong nawk zel ding, hong nawk, i tak, i giat pan hong nawk ding, i tak pan hong nawk ding. A tawntung a hong kinawk den ding ahih manin ah kipumkhat in ah ei le ei ki-uk theihna khat, gam Zomi state khat maw, i phut tuah nading hanciam ding hi hang maw. Lungkia lo in hanciam ding, tua i tupna pen hanciam ngiat ding hi hang. Tua ciangin a thum veina pen a zenzen in ah, a thum veina, a thumna ah ka bulphuh ahih leh pangkhawm ding, pangkhawm ding cih ciangin ah, denate tawh kizawi tawn ding a, ahi zongin ah pangkhawm i cih tak ciangin ah tu laitakin pawl tuamtuam om mah hang maw. Pawl tuamtuam, thautawi tuamtuam, kipawlna tuamtuam, deihna kibang lo om hang. Ahi hang i sisan in Zomi ahih manin ah na omna, pumkhat in ah kipawlna khat ah i ding thei kei ahi zongin ah maw, kipawlna khat ah i ding thei kei, i kigawm thei kei ahi zongin ah pangkhawm ding hi hang maw. Zogam le Zomi a ding pangkhawm ding hi hang. Gentehna bangin ah, Zoland ten dong Zomi a ding mah na sem. Zomi mah na hih manin ah Zomi a ding na hong sem in, nang zong na hih theihna pan hong pang un la, CDM Sihzang ten zong na hih theihna pan hong pang un la, Zogam le Zomi a ding maw. Tua ciangin CDF Tonzangte zongin ah, gentehna in ah PDA te zongin ah i vekpi a Zomi sisan i hih manin ah i om omna mun panin ah pangkhawm ding hi hang maw. Pangkhawm ding hi hang. Mun khat pan i pankhawm, i pangkhawm thei kei phial ahi zong i om omna pan i galte nawk le hang. Tu laitak i minam hong susia, i minam i Zogam sung hong, i Tedim Tonzang, i hih Kawlzang kuam maw, Kabaw kuam. A diakdiakin ah Tedim Tonzang bek hi lo i tu i gen ciangin ah Pidawta, Mainuai, Budiman, Khuadak, i zong Zakual sungah gal le sa tampi tak om in ah, Pidawta khuasung khua bang pen bel Zomite a ding Zakual sungah, Kawlpi tang han zom ah khualian penpen ahih manin, Zomi zaza tenna ahih manin ah tua zong nakpi takin ngaihsut huai maw. Tua ahih manin ah a kham a zang a om mi khempeuh, thautawi khempeuh, Zomi i kicih nak leh i sisan pen thei ngeingai a, mite in ah hong khemnate nusia in ah hoih taka mai pan ding, i omna tek panin ah ni khat ni ciangin ah ka sisan a ciah kik veve ding ka hih ciang, tu le tu in ah ka Zogam le Zomi a ding hun zekai nai lo mate, hanciam ding, hoih takin ma pang ding hi hang. No tua lamah, ko hi lamah, ko hi lamah na nawk ding hi hang maw. Tua danin nawk khawm in ah pang khawm le hang pen i galte in, i melmate in mate, i melmate in ah ei Zomite hong suk cimit sawm, thah cimit sawmte in ah hong simmawh ngam nawn lo ding hi. Ahi zongin ah pang khawm lo in ah ei le ei i kitottot in ah i kinialnial ciangin ah mate, i kilang bawlbawl ciangin ah lawmte in noptak kai nang ei tungah gual hong zo mawk hi maw. A neu penpen nangawn in ah hong simmawh nuam ta uh hi. Pang khawm ding hi hang. I pan khop kei a leh nang zong suak ta lo ding. A beisa hun in ah Zoom sungah a ni ka cian nawn kei a maw, hong gen sa mah bangin ah i Zogam hong tuk ni ni nang zong mi in hong pimmuh ding tuan lo. Nang zong na lungtang nuam, na lungsim nuam tuan lo ding a. Gentehna in Zogam khuapite hong zan in ah i Zomite in gual lel leh nang zong gual zo tuan lo ding hi teh. Zomite gual lelhna, nang gual lelhna hi a, na gualzawhna pen nang gualzawhna hi ka cih mah bang, tu dinmun ah mipi tampi tak hong linglawng in ah, i lungsim teng kikhel in Pasian i lungsim teng lawng in ah, itna veina lungtang nei in ah lai kipawtpawtte bang ka et ciangin ah ka lung bang nuam tai maw. Pasian Zomite lungtang lawng tai ve maw. I thungetngetnate Pasian dawng tai ve maw ci in ah ka na ngaihsutna ka khitui bang luang thei zel hi. Tua ciangin ah a li veina maw, a lina ah ka thubulphuhna lina ah i a masa in ah kipumkhat ding, a nihna ah lungkia lo ding, a thum veina, a thumna ah pangkhawm ding ci. Tua teng khit ciang bang kisam lai hiam cih leh, ei Zomite pen kinamneusak i ci ding hi a, mite a zo thei lo ding dan dinmun ah kiom e maw. Hangsan lo e. I cih dan den ah chairman pi nu in hong gen mah bangin ah, pasal pawlkhat bang pen a kalkawm ah thu hong nei phial hiam cih dan dinmun pawlkhat om e maw. In pasal kici in ah hite khong zawhthawh bawl in ah hite khong a ut bangbang a bawl in ah kalkawm a zangkhai veve napi in ah pawlkhatte pen paukhia ngam vet lo e. Paukhia ngam vet lo, hangsan lo ci mai ni. Hangsanna kisam hi, minam khat ah maw. I lawmte hangsan mahmah hi ve, siang gen le a minam a ding a, a tuak bangbang tuak khawm ding, a sih le si khawm ding ci a hangsan uh ahih ciang a, a minam le gam a ding, Zogam le Zomi a ding, a minam galkap a ding a, a neih bangbang uh piakhia in ah online uh a na lawn khia ngam uh e maw. Ei pawlkhatte bang piate bang bel phamawh kei, amau deihna ci ni. Lawn khia ngam lo e. Lawn khia ngam lo, lo thetsak dan min hong thei kha leh ci a ci ahi zongin ah hong om e. Tua ciang kei pen bei mahmah, ka bei mahmah hangin ah ka mailam ding saupi tak om ahih ciangin ah nawngkai thei ahih manin ah, ka min hong zong pholak se dah un la ci khawng om e maw. Hi in ah tu hun lai pen i theihsa mah bang a, a guk a sep hun hi nawn lo e maw. Meidawi pipi a, lau pipi a sep hun hi nawn lo. I thuak le thuak khawm ding, minam a ding thuak ding. I mawk sih a, i ak ngul sih sangin ah minam a ding sih pen nakpi tak a manpha zaw hi maw. Tua ahih man hangsan kisam hi. Den a ka gen mah bang a, kipumkhat ding, tua khit ciangin ah lungkia lo ding, pangkhawm ding, tuate in a nungzui ding pen hangsanna kisam mahmah hi maw. Hangsanna kisam. Numeite zong tun women power te bang, Zomi women power te bang hong hang ziahziah lel uh e maw. Amau pen i cih mah bang a numeite khong neu bawl ding peuhmah lo e. Innkuan sung a nop nadingin ah numeite tungah kinga mahmah hi. Kei bang hong kiphat pak cial leng ka nupa kal sungah nop nadingah ka him nuam mawk ahih ciang maw. Tua dan hi. Numei tam, numei in innkuan sung pen tampi tak hong khel thei hi maw. Numei a hoih a, numei in inn sungah a pasal hong zahtakna kha ahih leh hoih hi. Ka gen nopna ah Zomi sungah maw, ei pasalte tektek pau ci ta, pau, pau, pau in numeite in amau gen kuan ngah lo. A lungsim a tuak, amau zong bei mahmah ci mai ni, a pasalte zong thang pia nuam. Pasalte zong thang pia nuam mahmah in ah, ahi zongin ah genkhia nuam mahmah, a pasalte in piak, a genkhiat kuan kipia vet lo ahih manin ah, amau pen a lungsim a awk mahmah hi. Ahi zong tun Zomi women power te i cih mah bang ken ka zi dan a tuat maw. Ken ka zi dan a tuat in ah, innkuan sung Zomi sung a hoih nadingin ah, Zomi sung a khantoh nadingin ah, pasalte bekbek hi thei tuan lo hi. Innkuan sung a hat nading, kilem nading, a nop nadingin ah pasal bekbek hi thei tuan lo. Numeite zong siam kul a ci hing, tua kong gentehna hi maw, ka zi a phat cih zong tuan lo hi. Nong na telsiam ding maw. In ah, innkuan sung a nop nadingin ah numeite tung zong kinga ka cih mah bangin ah, Zomi sungah, minam sungah a hoih nading, a nop nading, kilemna om nadingin ah numeite man zo hi ei. Khangluite in numeite in dawhlah nei lo ci. Pasal a khauh mahmah khat. Tu laitakin ah i galte pasal a khauh mahmah khat pen i women power te in ah kamnem dikdek khat tawh hong gen ziau leu pen amau zo ziau thei hi. Tua ahih manin ah numei a kithapna om, pasal a kithapna om. Tua mah bangin ah numeite hong hangsan khin ahih leh ei pasalte bang ahi a, khat zong kisit lo a i hangsan kul tai ve maw. Ka gen nopna ah tua hi. Numeite zong kipan ta ahih leh pasalte zong kipan ding hi hang. Kei bek hi lo. Tun nisimin ah na lungsim a suak bangbang gen kuan om hi maw. Zogam le Zomi na veina, na itna pen gen kuan om hi. Hangsan in. Nang le nang in na gen theih kei le zong, nang mi khat sawl inla gensak in. Hangsan kul ta hi maw, mi dawi ding hi nawn lo hi. Zogam le Zomi a ding a mapangte tawh pangkhawm ding, i sih le sikhawm ding. Tua hi. Laupipi a i pan ahih leh i tupna kitung ngei lo ding hi. Tuna Zomi Women Power te zong hanciam unla, hong lung kihet kei unla, na kim na pam uah no numeite pen zong na lung uh zong neu thei mah. Thuman na genna uah, na kim na pam uah hong kithawmbauna a om zongin ah lau kei un. Leitung in, UN in numeite pen hong hum kip hi maw. No zong gen puan dih, no in na lai uh maw. Na hihna uh, na gen nop bang uh, gen puan ngah hi uh teh leitungah. Tua ahih manin ah, a lina hangsanna kisam. Tua ciangin ah, a ngana ah, thu kan ding, thu kan mahmah ni Zomite maw. Thu kan ni. Tua ciang thu le la khat peuhpeuh i gen ding ciangin ah, a vei so thu te, kei a kipanin ah, gen ding a kilawm, ka gen khak loh le, gen loh ding a kilawm, ka gen khak tampi tak om kha ding ahih manin ah, tua kei mahmah pan zong kithuhilh ning in maw. Thu le la khat i gen khak ciangin ah, hih dan a lai, thu i gen ciang kidok kik thei nawn lo ahih manin ah, nakpi takin na gen khial khak, gen khial dia na kilawm a om a, gentehna a om khak zenzen ahih leh, kisik ken, dok kik sawm ken, na gen kha aw, kei gen khial khak ahih ciang delete sak un ahi zong hong tua ci sak un cin. Lungsim nei lo ding hiang. Ngaltang hapa ka tum kik sak lo ding maw. Tua hi-in ah, i gen ding thute pen i gen ma-in hoih tak a ngaihsun ding. Ahi zong i gen khial khak ahih leh pen a pai hi ta maw. Tua ahih manin na gen khial man pen nang lubuk ah na thuak ding. Tua pen a masa in thu kan ding. Gen ding kilawm maw, kilawm lo. Mate, gen ding a kilawm maw, kilawm lo cih pen hoih tak a kan ding, tua khit ciang thu gen ding hiang. Tua ciangin ah, thu kan ding cih tak ciang tu hun tu laitakin ah, ei Zomi sungah tampi takin ah, Zogam galkap, Zomi le Zogam hong kem, Zogam galkapte pen a kiphuk nuamin zuau tampi tak tawh hong kigen hi. A diakdiakin ei Zomi sungah, mate, Zomi sungah hih bangin ah kikapna om in, namdangte tampi tam khol lo hi zaw. Ei Zomi sungah ei le ei mah kikap in ah hih bangin ah zuau tawh kimindaisak hi hang. Pawlkhat in tuate pen a tak na sa in ah na um mawk hi maw. Tua pen thu kan ding hiang. Thuman kan ding hiang. Tua mi zong dot kul, dot pahpah na zak khempeuh hi man maw man lo maw ci-in ah mi zong dot kei kul lo in ah nang tung panin ah man maw man lo maw cih khensatna khat nei in kimuan ngamna maw. Tua na support, na thapiak pen a muanhuai le a muanhuai loh lam ahih lam pen nangmah man zong hoih takin kan inla. Ei, ka mittang a ka muh mateng kei support khat hong kigen ciatsak ahih leh ka mit a ka muh mateng um kei ning ei mate. Amau kam pan a a gen uh ka bil pan ka zak mateng um kei ning ei. Tua zah dong a pen thu i kan kul hi. Tua hi kei leh hih zuaute hangin ah i minam sungah ei support sung nangawn mahmah zong hong thanem tak thei. Tua ahih manin ah thu kan ding hiang. Zomite thu kan ding hiang. Tangthu tuanthu kan lehang tu laitak a i buaina, Zogam sunga i buaina vai pen pawlkhat bangin thu kan lo lua ahih manin ah minam buaina hi kei, hih vai pen minam buaina vai hi lo hi. Hong cihsan mikmek mawk hi. Tua pen thu a kan loh man hi. Lawmte in bang lungtang ngaihsun, bang lungsim ngaihsun, Zomite hong koici bawl sawm maw. Tua hong bawl khit ciangin a nungsang ah bang thu piang ding. Tua khit ciangin bang thu hong piang ding. I khangthawn ah bang thu hong piang ding. Bangci bangah hong uk sawm uh, vai hong hawm sawm uh, ei tungah vai hong hawm sawm uh hiam cih thu i kan mahmah ding kisam hi maw. Kei zong a pil pen hi lo. Keimah banga mi tampi tak om ahih manin ah, hoih taka thu kan a mate, thu i khinkhai mahmah ding, thuman i kan ding. Mi hong gen khempeuh i uh het loh ding maw. Tua kisam mahmah ding hi. Zomi sungah i kilem lohna a masa penpen ahih leh thu kan lo in ah mi gen khempeuh up in ah ahih kei leh i kam a suak bangbang man maw man lo maw cih om lo in ah i gen khak manin ah tampi tak i Zomite a sukha lo ding, a kilem kim lai kilem lo sak maw. I lawm i gual khat zong, i lawm i gual khat zong kisia sak thei. Tua ahih manin ah, a masa kong gen mah bangin ah Zomite pen kipumkhat ding, tua khit ciangin ah lungkia lo in ah mapang khawm ding hi hang. Tua khit ciang, i nasepna, i omna kibang kei mah leh, i panna kibang kei mah leh, Zogam le Zomi a ding kiu khat tuak panin mate pang khawm ding hi hang. Na sem khawm ding hi hang. Tua ciang a lina hangsan ding. Hangsan ding, hangsanna om kei leh i sepna khat peuhpeuh ah i tangtung lo ahih manin ah hangsan ding. Tua khit ciangin ah Hong susia thei ding, tua khempeuh hong susia thei ding pen zuau thu, zuau thu mi khat peuhpeuh i thugen khat peuhpeuh pen man maw man lo maw cih khentel lo a i up pahpahna in tua pen thu kan lo hih manin ah um pahpah hih manin tua in buaina tampi tak, thanemna tampi tak hong pia hih manin ah a ngana thu kan ding, thu kan ding. Tua thu teng khempeuh Zomi khempeuh na zui kim zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah, a diakin ah, a diakin ah, nakpi takin ah lungdam thu kong ko nop a, Zomi concert khit ciangin ah tua kong kihoih helcilna hong hi pan ahih manin ah, Pasian in ah thupha hong pia in ah, June kha ni 3 ni in ah mate, Malaysia gamah Zomi concert kibawl in ah, Zomi galtaite huh theih nading ci in ah concert kibawl in ah, lamet het lohpi in ah, ka lamet loh zah dong in ah Pasian thupha hong pia in ah, makai vaihawmte mai lamet het loh zah dong Pasian thupha hong pia in mipite hong kikaikhawm hi. In mipite hong kikaikhawm in man hong pannate uh nakpi takin lungdam hi hang. Zomite kithukhat ding hi hang. Zogam le Zomi a ding, Zomi a ding cih ciangin ah mi tampi tak hong kikaikhop mah bangin ah, tu-in zong Zogam le Zomi a dingin ah ma pangkhawm ding hi hang. Nakpi takin lungdam in tua ni in ah ka lungdamna khitui hong luang in ah, tuni in ah hih lai pan in ah ZPCC Fundraising Committee pan in ah nakpi takin, tua lai hong kihel kha ahi zongin ah, lai pan hong en kha khempeuh na vekpi in ah nakpi takin lungdamna thu hong tangko ung. In tua ciangin ah Malaysia panin ah Zogam kepbit nading ci-in ah ma hong pang khempeuh zong kha kha in ah ci lo in ah lungkia het lo in mate. Tua i mapannate pen tua ding bek hi het lo in ah, i khang a ding tua panin ah i khang tawn, i khang tawn a ding in ah ei minam i kepbit nading ahih manin ah lungkia het lo in ah ma pang khawm ding hi hang maw. Tua bek i kisam ding hi lo ahih manin ah tawntung in ah khakim khakim in ah tuni a kipan in ah a kipan nai lote in ma pang khawm to in ah hanciam toto ding hi hang ci-in ah tua teng tawh thu hong gen hi ning ei maw. Lungdam ei, gen khel sak khel a om khak leh zong, ngaidam bawl man na piaksak un ci-in ah thum ing ei, lungdam. Kimu kik zel ni. Lungdam mahmah ei, Pu Peter, buai pipi, an huan kawm pipi mah, nong kihel tantan le speaker nong et neihsak tantan, lungdam mahmah, kingankholhna om lo hi mah ta se le thu nga ciang bang gen thei in ah. Lam khat pan kei bang, numei teng phat a hiam, ong cellphone na hiam cih zong bel, ka om nuam mel kei a hiang a, a hoih in laksak ning ong phat dan in ah tua ting angtang veve ing tua zong, om siam mahmah ing cih tua ong gen ing a diakdiak in ah, mipi ha lungdam mahmah, tu tan ciangciang. Zekai ta mah le ung, tu tan ciangciang, mipi 200 val bangin nong kithuahpih tantan na hih man un ah lungdam mahmah, angtang mahmah ung. Mailam ah zong no lo tawh bangmah hi thei tuan lo ding ka hih tak ciang un, hong kithuahpih un la mapangpih khawm zel ung cih hong gen toto hi ning in ah, tua le tuni a speaker hong nei khe Sia Thang Bawi, Pu Henry, Pu Peter te tungah, kei mimal takin zong lungdam mahmah ing cih hih lai pan hong ko nuam ing. Tun i hunte, a diakdiak a i hunte a tawpna lamah paisak nuam ta hi manin ah, online fund zonna hi mah bangin ah, i GoFundMe te zongin ah, page subscribe te hi zongin ah, YouTube lam khawng hi zong nong na hawhsak kawikawi zel un la, a ngam tuamtuam pan palai hong kinguangsak deuhdeuh ahih tak ciangin ah page te nong na velsak zelzel un cih hong gen hi ning. Tuni in pen, tuni a pen a diakdiak in ah, lunggulh luat man le kilainat luat man tawh, tampi tak genkhelh, sonkhelh, paukhelh kong neih vua le mawhmaina mipite in hong pia masa leu cin tua itna nei leng itna in pen mawhmaina lian penpen hi cih tua teng hong thum ning in tua khit ciang khat pen kong gen nuam ing. Khat ka gen nop khat om lai in ah, na it taktak mi pen a dah ni, a kah ni, a nuam ni, tua lai-ah na it taktak mi ahih leh dinpih hamtang ding hi teh. A dah ni ah pen na it taktak ahih tak ciangin ah na dahpih a, a kiangah na hehnem loh phamawh hi. A nuam ni tak ciang zong a nuam ni mah na lungdampih kul siam ding hi. Na it taktak mi pen taisan ngei lo ding hi teh. Tua bangin ah ZREC na it taktak leh a thanem ni un ah na it ding hi. A thakhauh ni zong na it semsem ding hi. Bang hun ah maw i itte pen i lungtang ah om den, ki-it den ahih tak ciangin ah ki-it dan siam ni cih tua teng gen ning in ah, tuni lungdam in tawpna thu keman hong gen ning in ah, tua le tuni i hun a zo hisak ni le. Minthanna le vangliatna tawh kidim a kote nuntakna nisim naisim hong cingkem kong biak uh Topa Pasian lungdam ung. Tu-in ah Topa Zogam cialpi, Zogam pan zon nadingah Topa ni 21 tan ciang bang hong tonpih, hong kalsuanpih na hih manin nangmah tungah lungdam kong ko hi. Hih teng khempeuh ah kote hih theihna le kote thahatna le kote hanciam zawhna hi het lo a nong hehpihna vang ahih manin zong na tungah lungdam kong ko hi. Mailam ka kalsuanna ding hun khempeuh ah zong hong tonpih lai ding na hih manin zong na tungah lungdam kong ko hi. Tuhun tu laitakin ah Topa hong ensuk in, ka ngam uh sia hi. Kawlngam, Zogam mun khempeuh ah Topa ngal le sa in hong hualcih hi. Himah ta si le hih teng khempeuh tu-in Topa na thu siangtho sungah a ki-atsa vive ahih manin ah, na kammal a tangtunna ahih manin ah, hih na kammal tangtunna kote in Topa kihuai siam a Topa, manawk siam dingin ah Topa a thakin mimal khat ciat thupha hong pia ngiat ta in. Ka kiluatna hang un ah Topa ka kidante uh kilak siam lo in ah, thangpaihna le ahi zongin ah Topa kam tung nun kituh in Topa ka omnate vua zong ka mawhna teng khempeuh uh mawhmaina hong pia ngiat ta in. Tu-in ah Topa a diakdiakin ah tuhun tu laitakin ah Topa ZRA EC te a dingin ah Topa Zogam tangvalte a dingin ah a neu pen pan a lian pen dong thu kong ngetsak uh hi. Tuhun laitakin ah training te ahi zongin ah Topa, training khinte ahi zongin ah Topa ruangah omte khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia hi. A diakdiakin ah Topa kote minam khat a hong bawlpa Pasian nangmah na hi a, tu-in Topa minam ngalkap hong pia na hih manin zong na tungah lungdam kong ko hi. Amaute Topa a diakdiakin ah Topa, khat veivei ciangin ah Topa cinlohna tampi tak nei mah ding hi. Himah ta se le a cinlohna uh ah Topa nangmah in ah amaute ngaihsutna te ah Topa nangman thu ngen ngiat ta inla, nangman hong makaihsak ngiat ding na hih man zong na tungah lungdam kong ko hi. Na vangliatna tawh hong tuamsak inla Topa, nangman tu-in Topa thahatna bangkim ah tu-in Topa diakdiakin ah ngal le sa lamah ahi zongin ah Topa a heksuk a hektohna uh ah, kal khat khit kal khat a suanna uh ah Kha Siangtho in hong makaihsak ngiat ding na hih man zong na tungah lungdam kong ko hi. Kote commander pa na hi a, kote hong makai na hih manin zong ka lung uh dam mahmah hi. Tu-in Topa a diakdiakin amaute pumpi tungah Topa zum le hiam van le na teng khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia hi. Kote in Topa mite nuntakna la nuam masa het lo hi. Himah ta se le a loh theih loh ngal mai ding mun ah a din uh tak ciangin ah nangman a khut a khe a lungsim ngaihsutnate na zang ngiat ta inla, tu-in Topa a pumpi tung vuah a puak thau vui thau tangte amaute nuntakna huhna hong hisak ngiat ta in. Thupha hong pia inla na vantung min hong cingsak ngiat ta in. Tuni tan ciang hong tonpihna hangin zong ka lungdam hi. Mailam ah hong makaih tosak zel ngiat ta in. Tu-in Topa a nek a dawn khempeuh uh Topa amaute pumpi taksa dingin thahatna hong hisak ngiat ta in. A om omna siksikna uh ah thupha hong pia inla, sepkhelh bawlkhelh ka neihnate uh ah Topa a thakin a mawhmaina ngen phapha ing. Nangman tu-in Topa ka kalsuanna kal khat khit kal khat ah Topa thupha hong pia ngiat ta in. Tua bek tham lo maw Topa diakdiakin ah minam a dinga Topa hong kalsuan khia, hong kipia khia, a neu pen pan a lian pen a ding thu kong ngetsak uh hi. Tu-in Topa amaute kipiakkhiatnate hong nguaksuahsak lo ding na hih man zong na tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Hun khat ni teitei ciangin ah Topa hih ka sunmangte uh tu-in Topa nangman hong thukimpih dinga Zogam state Topa nei ngiat in ah Lai Siangtho tawh kibulphuh ngiat a Zogam Zomite ki-ukna hong tun ni hong tungsak ding na hih man zong na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni tan ciang hong tonpihnate hangin ah ka lung a dam hi. Mailam ah zong hong tonpih in kalsuanpih zel inla, nangman tu-in ah pawlkhatte a dingin sun hong hi ding a, pawlkhatte zan hong hi ding hi. Tu-in Topa nangman zan hun a zang dingte ah zong Kha Siangtho na tonpih inla, nangman tu-in Topa mang hoih mangpha tawh Topa nangman hong tuamsak inla, nasem lai dingte zong Topa sun hun zat nuam hong suaksak inla, hong susa thei kim le paam pan khang hi lo nasepna khempeuh, a tuamtuam pan hong honkhia inla, mailam ah hih bangah hun hoih hun pha nong pia nong kalto suanpih zel ding uh tin, sihna le Zo Nazareth khua Jesu min zongin ah ka deihnate hong sungkhawm in ah na mai nuai ah cing lopi takin hong kiko ing, hong dawng sang kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, a kuamah peuh.